স্যার, এটা কত নম্বর ভোট সেন্টার? এটা 23/18, 23/18, উত্তর তেবন্দাল গ্রাম পঞ্চায়েত। এতক্ষণে কতগুলো ভোট পড়েছে, কত ভোট? আমরা কাছে যে টোটাল ভোট কত আর কত ভোট পড়েছে? টোটাল ভোটার হইছে গিয়া 1286, 1286, তার মধ্যে 9টার জন্য আমরা রিপোর্টটা, 9টার রিপোর্টের মধ্যে 115টা হইছে টোটাল, আর তার মধ্যে পুরুষ, মেল 58 আর ফিমেল 57, মানে 9টার জন্য রিপোর্ট। ভোটিং কাস্টিংয়ের সময় কোনো সমস্যা, মেশিনের কোনো প্রবলেম এমন কোনো হয়েছে স্যার? না, একটু হয়েছিল। শুনেছি কিছু ডিস্টার্ব হয়েছে। অন টাইমে কি ডিউ টাইমে কি শুরু হয়েছে? একটু দেরি হয়েছে। কত দেরি হয়েছে স্যার? 1 ঘন্টা মতো দেরি হয়েছে। তার মানে 7টার সময় শুরু করতে পারেননি? হ্যাঁ, 8টার সময় শুরু। না, কি হয়েছে মেশিনটা, কি প্রবলেম হয়েছে? ওই কন্ট্রোল ইউনিটে একটু আমরা স্টার্ট করতে গিয়া ওই রেজাল্টের মধ্যে টিপ পড়ে গেছে, অ্যাডভান্স টিপ পড়ে গেছে, যে কারণে সিস্টেমটা একটু তারপরে ঠিক কিভাবে করতে লাগলো? ওই আমরা যে মেইন যে মানে ইয়েটা, মানে ইঞ্জিনিয়ার, এনারে আমরা ফোন করছি, এনে আমরা একটা ইনস্ট্রাকশন দিছে, এই মূলে আমরা step by step, step by step গেছি, এটা ঠিক হয়ে গেছে। কয়টা থেকে শুরু করেছে ভোটিং? ওই তো নিয়ার অ্যাবাউট 8টা। নিয়ার অ্যাবাউট 8টা। স্যার, এটা ওখানে কোনো একটা সমস্যা, বাহারি কোনো প্রেশার টেশার এখন? না, না, না। এটা তো স্বাভাবিক, কারণ 6টার থেকেই লাইন মোটামুটি স্টার্ট হয়ে গেছিল গা। 6টা, 6:30টার থেকে লাইন স্টার্ট হয়ে গেছে গা। মানুষ একটু বিরক্তি পাইছে অবশ্যই। তাহলে সময় মতো শুরু হতে পারেনি, সে করে এগুলো না, এতগুলো লাগে, এটা বলতে চাইছেন আপনি? না, স্বাভাবিক। ওখান যেটা 7টার টাইমটা 8টা হয়ে গেছে গা। স্বাভাবিক, এখানে পাবলিক একটু তো পরিশ্রম করতেছে। লাস্ট টাইম কয়টা অবধি ভোট? তো 4টা। না, যদি না, আমরা তো ইয়ে দিব, টোকেন দিব। টোকেনে যারা থাকবো লাস্ট। না, 1 ঘন্টা যেহেতু লেট হয়েছে। এটা আমরা ইয়ে করব, যে আরো তাদের সঙ্গে কথা বলবো, যে এটা আমরা কি করতাম, আমরা তো একটু লেট হয়ে গেছে, তো কথা বলবো। না, এরপরে তো এখন ঠিক আছে মেশিন, অসুবিধা এখন তো, এখন ওকে, এখন ওকে। এখন স্মুথলি চলতেছে, no problem. Haino hai phai sokphaijak 23 Dhanpur ni 18 number vote center no nugwi mankha oro bwtrang bwtrang borok bachajak, tangwi bachajak, swngmani yagulo sawi mankha, on time o election cheng, voting chengliya kok wngkha 7ta ni simi, voting wngna tongmani wngwi manliya, presiding officer no swngwi sawi mankha, machine deramani bagwi vote on time o chengwi manliya. Haikheno nukgwi mankha bwtrang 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 borok kwbangma chwng teibo swnglaino oro aswk jora kolok romwi bwtrang kha bwtrang rokni sakduk mangduk bahai borok bom hai jwngjal ni bisingtwi oro tabuk vote na nai tong chwng borokni khwtwng khlai. Bahai ma tongkha taklaini tabukni by election vote na phaiwi. Tamo tai satung kwpra ma bwsai ma tongkha tai tma sati rok hwnglai. O vote center number bwswk? Bwswk abo? 18 jang no. Ang sai mali, mili bo. Bwswk jora romwi line ma thwngma tongkha? Ayang hotel ni hoite tak phano gosok jora si tongkha chwng. Koitan simi phaimani oro? 6ta ni hoite phaimani. 6ta ni simi phaimani, line kolokma tangwi tangwi vote ma riya. 3 ghonta 4 ghonta tangwi tongkha. Baksa salaio, machine nosto wngwi tongkha ni nai, bai mar liya ta. Phaitini rogo masa kebengmo? Aha. Kono kebengmo. Kebo bai takhani phai, takhani. Ongya bole. Totok tok vote ma rwi tamo, taisa vote ma rwi. Tan tong thongnai ba bo. Tong thongya. Oda line bachai ma tongmani abo, taisa porisa mong kosto. Kulum kajak bai si phai teibo. Sikang kisa rw rw di man rw rw ya. Sujjarani Murasing. Kami? Kami ta oro no. Bahai ma tong by election no uponirbason no vote rwna phaiwi. Aswk bodol bodol vote ma rwmani bahai ma tong bwkha. Vote ma riya kho. Ma riya kho. Ma rwlai ta ta. Thanai Bidhan Sabha vote rwkha. Ta kaisa uponirbason no vote na phai tongo. Abo kaham khe rwmani. Ni ko wng liya ta. Na wngya ma sa. Ha? Acha. Tai se ma rw phirung kha ba. Acha. Tabuk to kaham rwmani le. Ta kaham khe rw phinai. Koitan simi oro line bachamani? 6:30. Je tangwi no staff rok aswk vote ma riya. Machine nosto hwnwi kwcharo. Hwnkhe machine tabuk thik wngkha. Tabuk thik. Thanai Bidhan Sabha o vote rwma bai tabukni uponirbason o vote thani o nini tongthokmung khakamung rok bahai phaima tongkha. Thanai o khe borok kwbang. Hwnkhe tongthogwi no tongo. Tabuk jora tei to borok kom kho. Bwskango tei phaiya hwnwi kha tongkha. Oro phaitani ro mung kasijak mung kebengmung. Kale kap. Kebeng kisong kiyong khe. Belai tong kwchang. Kha, kha. First ni khe bwtra bagwi. Ga buta bwtra kha bachajak, nwng khe tang achugwi tongkha. Koitan simi bachamani? Hwnkhe to vote to 2ta, 7ta, 7ta simi tong simi. Kali Bidhan Sabha bo, kali Bidhan Sabha. Borok machine si nosto de, kaham de, borok tam nai de, diba? Borok no joto hai khe khlai nai, bisu satungma basa nai, diga tong. Tira mama nukha, tira kharna bebsa kha. Ito dukhai to. Mai sai thukya. Mai chap jagya ma, dai ti mai khala muchung mai chap. Adini rok tei kasujak mani tong rok. Thanai Bidhan Sabha o vote rwkha, tao kaisa uponirbachon o vote rwkha, bahai ma tong. Oro pura basa. Belai khe balok kha, tini start wngmani bo late wngkha, haini bagwi nai onek jon 3:30ta ba 4ta somoi phaibaimani, tabuk onek jon vote ma riyakho, haini bagwi nai belai khe kolom twi phaimani bagwi nai gorom bo rwkha bwle, haikhe achugwi ma tongkha ta. Koitan simi vote chengkha oro? Iro chengmani prai 8ta baji thangkha. Tangwi on time chengya na? On time o oro kaisa bisingo machine ni disturb wngwi kheno, haini bagwi nai late wngkha. By election o vote rwna phai bwkha phai ma tongkha. Emni to, Swkang no vote ripaikha Bidhan Sabha. Swkang waisa vote rijak, tabuk teisa jehetu maro ba kaisa confusing tongo. Abo bahai khe bo jaga o rwmani chano. Abo jotono elakani borok bo confuse tongo, haiphano jani jani uansukma bai rwnani phaiwijak. Abo tabuk naijani kha. Vote na phaikani bo mungsa kebeng nukjak. Na, na, kuno jwngjal. Taso jotoi oro kuno mungsa tong kwchang. Vote ma rwkha. Third number, bahai ma tong ba uponirbachon o vote rwui. Tongkha. Tongthoknai bahai khe tongthoknai se gorom o kisa tongthokya. Thana Bidhan Sabha vote rwkha, tamo by election o vote rwui. Tamo different. Different tai tamo wngnai, puila oibo swnam je tak swnam rwkha. Swkang Bidhan Sabha kom sudu kwrwi. Aha. Twi rwma ma nangkha. Ta twi to puila manu, ta tago manu. Bwswk jora romo oro bachai ma tongkha. 8ta, 7ta ni simi phaimani, tabuk 9ta 10ta gana. Due time se chengkha election counting voting. Due time 7ta o vote cheng. On time ong. On time ongya. 8ta ni simi ong. I guess 7ta ni simi start ongmani kok tongmani. Start ongmani 7ta ni simi. Ke 1 ghonta late. Tangwi wngkhana late wngkha. Technical problem hinwi sao. Quality machine hinwi sao. Bahai ma tong, taklani vote khnai. Neutral. Acha. Khamsakni vote rwnai sanda. Abo ani personal. Acha, phaitani rogo mungsa kebeng mung rijak. Kebo bai, tathani voter rwdi, nong hai rok. Kono sanai, kebo kebo no sanai kwrwi, I guess. Joto nijeni ichha si rwnai, abo chwng nagorik hisabe nijeni ichha si rwnai, sob sob. Bahai ma tong, by election vote rwna phaiwi. Thanai Bidhan Sabha ni election bai tabukni by election ni poristiti tongphano rok bahai. Abo chwng tam. Phaitani rogo mungsa se kebeng mung jwngjal. Abo saimaya sai. Kaka bahai ma tongkha vote rwna phaiwi. O vote center bwswk. Line kolokma nukha, bwswk jora twi line bachai ma tongkha. On time se chengkha. Tangwi. O area o bwswk voter tongna kaka? 1305. Sabno vote rwnai khe saijano. Abo to confidential matter se. Phaitani rogo mungsa swk jwngjal kebeng bo. Lamsogo. Tabuk bai waisa vote nani bag vote ma rwkha. Tabuk bai. Tabuk bai char bar kwlai tongo. Acha. Bahai ma tong by election no vote rwna phaiwi? Belai no kosto wnglai tongkha chwng, 5ta ni hoite ero line basa phaimani ekdom vote bo slow cholio. Tabuk to 10ta se karon nai tongkha. Khe bwswk jora ma basa kha? Chwng phung 5ta ni simi basa phaimani, takbo chwng ero no line no kho. Tamgwi wngkha kaisa? Ekdom eko puila khe 8ta ni besi baji kha, vote casting cholimani. Hingke takbo ekdom slow ta, aboni bagwi chwng ekdom casting wngmani slow ni bagwi nai chwng tabukbo line no bachai ma tongkha ta naising. Phaithani rogo mungsa se kebengmung kasajakmung? Na, phaithani rok to kuno mungsa kebengmung. Ba kuno mungsa pressure? Na, abo hai rok kuno pressure rok kwrwi. Tabuk tong kwchang bisingtwi no wng tongo, tong kwchang le. Tabuk swk jora twi tong kwchang jora twi. Saka tabuk bahai ma tong kha taklai no tabuk by election vote rwui? By election chwng vote rwmani to phaikha, chwng to dakti nai 4ta ni simi phaikha mani. Tamoni yagulo oro kisu mane vote starting to 7ta ni phaikha. Hingke 7ta ni jona nai tongmani. Actually oro nukha borokni machine hamya bo hai nini onek late bai thangkha. Tai oro vote bo rwnai mane kendro sini oro 800 ta 898 kendro bo. Hingke oro wngya phano borok chini oro vote mano 1305 hai. Emni aswk khe late hwnkhe to jwngjal wngnai, hor wngkha khe to problem wngnai. Haini bagwi borok onek late wngkha. Hingke tabuk emni choli tongo joto. Phaithani to kuno kebeng. Thanai Bidhan Sabha election bai tabukni je by election wngwi tongmani poristiti rok bahai wngkhana? To thanai to oro tak to wngni bipokho tongo oro. Mane to kubun party tongo. Kubun party tongo. Kubun party tongo. Kisa ruling party bai mane kebeng to kisa tongo. Onekta mane phainai kebeng naikha, hapnani nai kha. Abono chwng khe para kotor hisabe salaikha, santi bai vote no jate wngna twi, vote no nung, joto chwng oro kurungsani borok, jate tei kunu problem wngya twi, chwng tei kaino salaikha. Tok kwchang tongo. Tok kwchang.